Joto nai tongnai takhu mkhu mma mpha hanao phaiyong, India bai India phathar ni joto suh nai tongnai no skangther wo khakchangmo hambai mai ya phai ou. Tini yo chung kaukma sung ye phalaima le, chung no North East ka suali hingmo rao, pehtung pehtung hingmo rao, bokla ha le hingmo rao khe ye, chung no khorang bai khe ye khnathaoma khe ye chung no rchah ye khnarinai chini mkhuiyouh keha bai se chung malai nai. Khe bini mung rao le khnang chung chini program sung ye khnalai thing yo se chung khnalai sna. Phai di taoh wo chini mkhuiyouh keha bai taoh wo chung kaukma thai thai ni salaimo khnalai na. Khe mkhuiyouh nung bo chini Bru Daily News and Entertainment keha YouTube channel se bo. Boro wo nini jo kaham ri phi bo ye skangther wo nung no khakchangmo hambai ma ri phi ou. Poila to, ata no khakchang phi ou, ma mi khe asuh hakchalma ni phai ye, aini no ono ha phai ye, hing khe phai ye malai phaimo ni baoh ye, betha khe khakchang ou ata no. Chini mkhuiyouh no le taoh wo bini, mainai bini chehara nuh le joto ha se sning pai na khna, bung no to mostly sningnai se bang ou. Khe chini Bru Daily News ni nai tongnai, chini nai tongnai rao le mostly bung no le sning ya se kroi. Khe nang request khemo dei khe no tini yo bung bai jo kaham mai ni phi mai betha khakchang no ma tong ou. Khe taoh wo chung sung ye khnalaima kha bai chung raisa na chini program no. Khe chini mkhuiyouh no skang thanng sim chumo ma khe, chini je nai tongnai rao pho no je nini samung dei rao wo, nini khorang dei rao le sile si ya pho, nini mmung dei rao si ou, sinai le are phi pho, nung no le bekhrei re phi hingmo dei rao, dei rao khe le sning ya, gbangma ong phi tong bai nini address rao le, ang bai taoh nung sisa, bai so nini address rao sa sa kha. Ano no o rimo khe, Natuma hino ri ou, no o, amung sa apa song rimo. Hing khe aini real mung to joto sipai khna Anamika. Hing khe aini to age khe ba le, 22 plus ong tong ha. Hing khe tre khe aini address khe ba le, Tripura South District, Debdaru North Hichasora wo ang to tong. Are no khakchangma sakma tong ha, taoh chini mkhui dei yo chung bini mane full detail ha, taoh chung khnalai ha khe, uchih chung sunglai phi nai nini family, taoh jero ang to si ha, nini family yo khrouhsuh ka hingmo dei rao le, arpho nini mkhu bai khe nini family le khrouhsuh ka phi dei rao pho chung no sa khna nai. Aini family khe taoh wo aini amung, aini apa, hing khe ang, hing khe aini mphaiyong. Bang mangnoi kau na khe tu. Hing khe, asuh no. Khe nini je taoh wo nini mma mpha ni loge wo je nung tongmo jora wo nini religion le tma jat kha khe? Chung khe, Hindu. Khakchangma suh khe ma tong ha, chini khe dei chung hinai sung ye se, taoh chung silai phi ha ba je bini hinai life ni ba kma kma tong, abo dei rao chung taoh silai phi ha khe, tre chung sung ye khnalaima kha bai chung thanng na, nini hobby le tma jat soklai phi khe? Aini hobby khe, rchahmo no tui ye ang buskang wo pore chu. Hing khe almost aini le, classical rao paimo se do. Hing khe, Bisharod pho pai ha aini, hing khe to ang graduation khe tong. Graduation to normal no BA khe tong ang. Bo pai khe, buskang wo MA, o master, music no tui ye MA khe ni hing chung tong na khe ang. Khakchangma suh se, mehnai music wo taoh nini professional pho no ong ha. Abo dei khe ongphi tongmo wo nung music wo nini MA rao tma rao khe khe bara nini buskang haba kanaima pho no bangma tongma nung hima choung ou. Khe chung tre sung ye khnalai sna. Khe nini je chini Bru chámung ha na, abo nini favorite food le tma ja phi? Aini le, favorite food khe Bru ni chámung ni se chakhoi, jepho nung chakhoi song di ang le thaoh nai na khe. Chakhoi le aini favorite ong sa. Je phi ma pho kokroi, jepho chakhoi khe kokroi. Te khe fry ma suh fry ong khe alu pho. Hing khe taoh nini favorite food chung khnalai ha, favorite je nung dei khe rchah tongnai. Khe nini khe, nini, nini khe bangma se talent tong ou, khe pho no rchah phi ou, rchahmo pho no chung betha betha khnathao rchahmung khna wo, bini khe phi ye nini hinai album rao pho no nung acting khemo rao pho no chung nuhphi ou. Khe aboro wo nini je acting khe thing yo je hinai actor rao ha na, actor actress khe ongnaima brang je chini Bru ni, taoh to artist pho no hing mi. Aboro le hinai sbo no favorite ong tha phi? Favorite hing le akoi to je tongnaima pa no ha do aini le. Samai ya na koi actor actress le. Hing khe abo mi mung le keha keha khe mkhu tong khe gbangma nung nai sa si ya bo le. Khe mene nini rchahmung pho chung khnathaoma rao khe khna ou. Aboro wo je nung dei khe rchah tongnai le khe Chla wo phungthu, broi wo phungthu, sbo no so nung favorite khupi? Abo le samai nang nai, mami khe. To je ang bai je, to aini, ang bai akoi aini age wo, aini age ni brouh no le ang mung khusi ya, pa no ang khna tho ou. Hing khe je aini slái skang rchanai, brao ni khe, melody yo khe ba le, to aibi Bipasha, khna khna tho betha. Ekdom mane sweet khe khorang ekdom ktoi ong na koi. Hing khe rock type wo khe aibi Parmita. Tho. Tla ni bsing yo khe ba le, to, Ata Molsoi Ham, Ata Jati Ham, hing khe Biswanath, song hing khe Sahil, hing khe Prilotna de hing yo. Brao khna khna tho ang. Bo nung rchamo, je raisamo ma, nai steh phangching yo keha jala ong ye rchahphimo de, abo ni khe phi nung houhgra ong thanng phuh wo rchahphimo de, abo dei rao pho chung no sa di khna. Abo khe ang le khasi ya kho phuh le. Ang brekhe amung song tnang ye ano classical admission khe ha bo le ang le si ya do. 2.5, amung song sao na khe ang le si ya, 2.5 year wo no ang starting khe ha na koi. Hing khe bini pore khe rchah dei, rchah dei, hing khe taoh khe studio record khe ha, studio record khe ye brouh rao bang le sni sni abo le ang si ya. Arpho je ang simo jora le snipai ou hing no ma chung ou na koi kha ba. Hing khe abo je nung khe steh phangching ye, nai jala sa phai khe ong ha, hing khe aboro le tao nung tei bo sa ou nung musical wo snung mi hing ye. Khe ang sung ni mchumo ma le nini family hinai mchoi mchu de ha, mma mpha de ha, bodei yo rchahnaima rao pho de tongphi khe? Rchahnaima le ang le aini achu rchah ou hing se khna ou do. Arpho bini mmung rao le keha pho sni ya na. Arpho bini khorang khnathou hing sa ou na koi. Jala. Asuh popular ong phi ya pho jala kai ye rchahnaima jala ma le tong ou. Hing khe apa, ang le achu bai le malai ya, mami khe apa achai khe achu le thoi thanng ba. Hing khe bini mkhu dei khna ou na koi nini mchu skam la khe rchah ou ro. Hing khe bo rchahmung wo je nini asuh khorang khnathao ktoi, hing khe bini mane jala kare ma, asuh khe nung rchahmo wo, mane nung nijer wo pho bo rchahmung le betha khnathao haimo rao le ma suh de tong phi? Ang rchahmo khe, ang le bo no North East Kasua dei no hing nai. Mami hing khe ang steh pho mai, mane rchah chu, rchah chumo pho lyrics soinaima abo dei ma rao, sosoh bo mai ou, arpho mane mai sanai taohsa kaham khe mai naima no nai ou na koi hing khe. Bo abo brouh bai malai ha ang, bini mmung khe Kolendro Tripura na koi. Bung khe Dambur ajang ni no. Hing khe bung bai malai ha, hing khe bung soi ri ha, hing khe ang pho bini je lyrics soimo taohsa kaham khe soi ha abo no. Hing khe abo khe no rchahlai ha, hing khe official video Hindi abo dei ma song tuikhlai chu na koi steh pho mai no. Hing khe bini pore abo pho success ong ha. Khe taoh wo jora wo nini rchahmung le tamo suh so kam klái ha khe? Taoh wo 46 kaha taoh. Abo se six, seven khan khe taoh baihkhouh ya kho. Abo tong kho na koi phainai. Je ang record khemo le 46 khan kaha na koi. Khe taoh wo nini 46 ni bsing yo nung skang thaoh je officially khe ye nung rchahmo ma, rchahmung le tma ja sokhlai? Abo khe Christmas Dailo 2018 no, Ata Udoi bai. Christmas Dailo. Abo pho keha official no ha Christmas ni Dailo. Nai khe nini je upcoming le tei kebsuh so project tong klái? Upcoming khe six, seven khan no upcoming tong. Khe taoh wo je latest nini ongpai thanngmo le tma ja ma? Latest khe, abo no ma hing nai ha, Kaubru ni bsing khe Bokla ha le no ma hing nai ha. Hing khe tre khe North East Kaswali, Desi Bwrwi, Kokborok bo tong ou. Khe bo nini je taoh wo release ongpai thanngmo ma, aboro wo all time hit khe nung ma tongmo le buktui ma phi? Abo le Bokla ha le hingmo no ong nai ha. All time wo hit tang ma. Are no. Khe bo lalai thanngnai yo chung nuhmo North East Kaswali hingmo rao pho no, mane phut phut betha khe ye being jala kamo dei khe nuh ou. Aboro le nung mane ada ha le abo North East Kaswali hingmo ma le mane paper rao bo se gbangma kamo dei khe nuhmo tong ou. Aboro le nung nuhsao phi khe nung le bekhe ma tong phi? Abo dei ma khe betha khakchang ou poila to, mami khe poila bo North East Kasuali song baihkhouh ya kho ni skang je, being no khnarimo brao khe saphi ou na koi. Mami khe chini Tripura le Hindi song rao le asuh, mane mai ya, views rao mai ya ong nai, akhe rao hing sa ou. Hing khe bini pore khe mai tha ba, pa no no khakchangma mai ya phai ou. Brao kroi khe ang asuh to, aini zaga ang mai ya ong khamo. Khe nung no chung khna ou, rchahmung wo mhinai medal rao pho no gbangma certificate dei tma dei khe ma rao pho no mai mi hing chung khna ou. Abo le tma tma somai phi mklái la khe bsa so jora nung mai phi tong mklái ha la? Abo khe ang akoi Tagore family ni ang stongmo na koi classical. Aro aini folk wo bo tong ou, hing khe tre classical vocal. Aro pho ang aini paiha na koi, Bisharod paiha. Hing khe abo ni certificate pho tong ou, hing khe tre skang phuh wo 2013, 14 se, sorry, 2014 no ang Gold Voice pho mai ha. Folk Academy, Agartala, Tripura ni thing yo. Hing khe bini pore khe bangma no aini le certificate le ka tong no ha. Nai tu koi nini khorang asuh khnathok bini pho no si tongmo ba abo bai nung thanng participant khe khe mai mi abo dei ha la. Khe tre thaiha nung no khnamo tong ou, nung Indian Idol rao bo se thanng mi hing khna ou. Abo le bsa ha kau boi phi bsa kau phi le nang sa si chu tong ou. Abo khe 2019 ni kau no, hing khe ang Indian Idol wo poila wo to ang online dei khe audition ri ou na khe, hing khe select ong ha hing sa ha, hing khe abo ni pore ang thanng ha. Hing khe thanngpai ye bini pore khe abo zaga wo, abo khe Nerim Institution wo la wo na koi audition. Hing khe bini pore aro thanng ha, thanng ye first round, second round, third round ongphi ou abo rao abo. Hing khe select ong tha, hing khe last wo khe aini pho keha, mane keha mai sanai. Audition ong khe kongrai se mai ni start ong thanng ou. Abo keha chaya. Mane lucky ong ya ong thanng na khe, aini luck nang ya ong thanng. Bad luck ong thanng. Hing khe abo to, hing khe tre pho thanda mai thanng ha, emergency dei khe chung thannglaimo. Khe ba, abo ni baoh ye select ong ya ong thanng. Hing khe bini pore khe ang Indian Idol Academy Guwahati wo. Aro snung ha 1.5 year. Hing khe bini aro snung ye, hing khe bangma no mai ha. Kau bai ang taoh Tripura tong khe asuh ang si ya ong nai na koi. Aro thanng ye brao ano betha support khe ha, hing khe betha bangma manoi no mai ha brao thing yo ang. Hing khe taoh khe bo year wo riruh ni mo no, time sa maintain khe mi ya thanng, riruh mi ya thanng. So, time siruh ya dei no. Hing khe next year wo khe ang siruh ya ong ya si ou. Arphuh se month, bo next month no khe ong nai na koi. Abo next month no ang pau tha mi no ha, abo month wo khe, date wo khe. Hing khe last pai pho se si tong, hing khe abo tre ri ya ong tha. Khakchangma sa ma tong ha, to chini mkhui bai chung no khnathaoma khe bung hinai Indian Idol rao pho no thanngphi ha, bini ma tre tre bini snungmo lama dei rao chung khnathaoma khe no khnalai ha khe, chung tre buskang sonma khe skri phi nai, bini khuiphi ye chung chini mkhui ni khorang no chung live khe chung khnalai nai kathaoh phuh wo. Khe tale chung uchih tre sunglai phi ma khe skri nai, bo khe bo nung rchamo wo keha suh inspiration khe ye ongmo nung nai ye inspire ongmo rao le tong tong phi, hing khe sbo no so le keha knoi no nung credit ri mchumo rao de tong? Abo khe ang step phuh wo koi, like, ong chumo manoi le pah no tong do, khe ang ongmai khe. Ang betha Neha Kakkar no follow khe ou skang phuh wo na koi. Bini khorang bung stage perform khemo rao ang naithoh na koi. Hing khe akoi nini age change ong khe ong khna abo pho ang bai ong ou na koi. Taohsa abo ong khe tei keha singer no mane follow khe di ong thanng ou, abo dei ong ou. Hing khe taoh khe ang Shreya Ghoshal no bini khorang no khnathoh tong na koi. Credit khe Neha Kakkar no ri chu, mami khe step phuh mai bung no stage perform khemo ang bung dei khe khemai khe akhe no chung na koi. Khe tale abo rchahmung kha bai le chung sanai phi nai na, khe nini je bo album dei khe ye acting khemo ha la, abo dei ma rao pho no nini gbangma chung nuh ou. Khe abo le joma wo kepsuh so nung acting khemo le, album khemo le tongphi ya? Acting khemo le aini le asuh le kroi no hingmai ha. Like, three, four kha no ong khna. Menai abo rao bsing yo, menai betha khe ye nung no being ha kuhmo, abo album le, abo acting nung khemo ma le tma ja so klái? Abo le ang le si ya no ong tong ha. Arpho views maimo ni depend ro kau sa khe abo le bo klaha le no ong khna. Abo no. Khe mane nini je bo rchahmung khui ye acting wo nung phai ni choungmo le tma bekhe song phi mi abo le? Acting wo le phai ni choungmo le just like to, brouh ake music, sorry, YouTube channel brouh bagraha bo ong kha khe nung se khe sti bo song wo le. Hing khe youh ya ye abo dei khe ma khe ou na koi. Hing khe ang le acting le asuh le khe le mchu ya, arpho active tongmo bo acting khe se. Mane arpho nini je, nini acting nini mane tla bai je aboro mane chemistry no hing na, naithaoma khe nuh ou na khe. Nini je tre se rungmo bo se, abo dei ma pho khe mai ou hing chung si ye lamai ou. Khe nini je, mane je abo nini ketham kebroi kaha, aboro wo ang le bo bai le mane je nini o co-actor ha na. Abo khe bo bai thungmo khe bor khe mphi ou, bo bai thungmo khe bo khe mphi ou, khe aboro thungmo wo bung bai se tongthongma khe ma tongphi ou hingmo ma rao le tong de tongphi. Abo khe pah no bo kau no sa nai, je Hires bai thungnai. Betha funny guy. All, ma sa nai, bini all time se bung le mane funny hi hi ha ha, abo ma tong na koi. Abo ong mi, bo no sa favorite ting khe ong na koi, actor ni bsing yo. Kau bisi mai nai bung khe keha sisa happy khe tong, happy type khe bung bai ye joto se, mai nai tang nang broi rao ya chung tla rao pho se bung no le khakchang ye ma tong ou. Abo dei no ong khe, tale chung chini program kathanma khe se chung thannglai nai ha, khe program katha ya khosning skang wo chini talk show bo ye chung sungruh bo ma, mai nai keha nini fan dei nima, abini nini je chini jati manang wo nini dei yo kauthai thainoi chai mchumo abo dei ma rao no taoh chai ma khe nai khe ban pai khe je chini nai tongnai rao, nai ya ta thannglai khora di, chini mkhui ni bini live keha khorang chung khnalai nai, amo ye, taoh khe abo je nini mai nai message ong ha na, thai thainoi sa ye khna. Poila to sanchu, chini Tripura wo betha nesa rao no tui ye betha, abo ong thanng ha. Hing khe abo no please khe pah no ignore khelai di. Mami khe buskang haba kama bo ye taoh ni generation no must be, taohsa kaham ongmai nai, tre khe education no taohsa important rilai nai. Mami khe education kroi khe chung le mungha pho si ya ong se ha. Asa no sanchu. Khe taoh chini mkhui dei yo chung khna ha, bini kauthai khnathaoma rao khe ye chung no keha kchaimo chung khnalai ha khe taoh le chini mkhui ni taoh khorang kchang bai ktui khe numa chung bini dei yo chung khna ni choung nai. Khe abo ma sisa nini khorang kcha khnari nai ye je chini nai tongnai rao pho no betha nai mchumo ye sisa uaingsouh ye nini khorang kcha taoh khnari mai khe. Bo klaha le ang no bor khe nai ha o, nini kauthai no khunju kayang loge ta ruhphreh di o, samo ta phaising di. Yakoung bengi chro ka ye nung nang kha, being nuh ya pho nuh nang nai ha, kla jobam le kauther kroi tma ni samung na, o nung ba tma ni samung na. Asuh jora khe tini. Taoh chini mkhui ni khorang kcham khnathao ktui chung khnalai ha khe tini ni program le chung kathanma khe no khe nai ha je chini nai tongnai rao yaphang ching yo mchu dopthar ye nang naiphi bai ye nono tre waiha khakchangmo kaukma ma sa ou khe chini mkhui no pho bini jora kaham riphi mai ye taoh chung no bini khorang rao live khe ye khnari phi bai ye tre waiha khakchangmo kaukma sa no tini ni bo jora le chung kathar ri nai ha joto no khakchang ha.